кізіні алза, ол позының чуртазын телевидение чох кӧрбинче. Прай телекейдегі чон ол чох чуртап полбас. Пістің дее хакас телевидениезі чох піске изі чох полар. Республика телевидениезіне 2009 чыл танығлығ, ағаа 50 чыл. Тоғылах танығлар кӧп нименеңер чоохтапчалар. 50 чыл олаңай кізее кӧп тус пілдірче, че тархынға ол пір ле сағын. Пістің дее телевидениенің пасталған, ӧскен чолын кӧрзе, мында кізілернің чуртазы, тӧлнең тӧлге апарылчатхан тоғыс, ол прай телевидение. Таңдағы кӱнні піс телевидение чох кӧрбинчебіс. Ах чарыхта чуртапчатхан кізее тоғылах танығлар кӧп нимені наа саринаң кӧріп, кізіні хайдағ-да салтарларға, иткен нимее паалағ пирердеңер киречілепче. Піріктір полбас нимені піріктірерге, хуҷахха кир полбас нимені хуҷахха кирібізерге итчезің. Кізі кӧңні толча, кӧдірілче, аннаңар-мыннаңар чоохтабызарға. Телевидениені алза, эфирдегі пирілчеткен хысха тусха прай нимелердеңер чоохтабызарға, ол чоох хысхаҷах, хынығ паза кӧп ниме пирчеткен поларға кирек. Пістің дее пӱӱнгі кӧзідібісте араласчатхан аалҷыларыбыс кӧп нимес тус аразына тархында халған ирткен чылларны сағысха кирерлер. Прайзы олар телевидение киреенге 30 азыра, 40 азыра чыллар пир салғаннар. Пӱӱн полғаны ла, нимедір ол телевидение сурығға нандырығ пирер. Телевидение ол прай хазна чуртазында, пістің чуртазыбыста ол искусство. Че минің чуртазымда ол наа пала осхас полған. Телевидение наа ла пасталчатханда мин андар килгем. Хайди пала ӧсче, мин анаң хада ӧскем. Телевидение ол кӱлімзірес, ол чонның тоғазы. Ол кізіні ӱгретче, піс чуртаста телекейні асчабыс позыбысха, паза пістің Хакасияның чуртағҷыларына пирчебіс піліс, пасха чоннарнаң тоғастырчабыс, танысчабыс. Ол сынап та культура, искусствоға тӧӧй, кізілер килчелер анда, анда олар прай постарының чӧртерін азып, пасха чонға. И хайдағ хозым итчелер постың чуртазынаң чирібіске, ол телевидение. Прай чуртас телевидение ӱстӱнде. Ол чоннаң палғалыс. Чир ӱстӱнде ниме полчатханын піліп аларға. Мының алнында ол чох полғанда, кізілер радиодаң, может, радио пурунарах полған, анаң хоостыра піліп алҷаң полғаннар. Вот пастапчазың тоғынарға, телевидениеге килчезің. Анаң ол телевидение сағаа хайди-да кір парча чӱрееңе, прай сии парча сағаа. Анаң вот, анаң андар, анаң иди халчабыс телевидениеде. 30 чыл же тоғын салчабыс. Вот иди прай минің чуртазым, прай чиит тузым, позымның прай андар пирібіскем. Телевидение минің чуртазымда самый морсымнығ, уғаа, хайди тир, кӱстіг тузым полған. Чиит тустаң сығара улуғ часха читкенҷе телевидение тоғын салғам 30 чылға чағын. Телевидение мині ӱгрет салған чоннаң пілізерге, чоннаң чоохтазарға. И мин хайда даа чоохтанчам, телевидение мині ӱгрет салған тусты хайраллирға. Піди, ниме, опоздать пол саларға, ниме, хынминчам андағ. Вот телевидение иди ӱгрет салған кізіні. Кӧп саблығ кізілернең тоғазарға киліскен, кӧп саблығ чоннаң, ниме, ырҷыларны пазарға, артистерні пазарға киліскен, олардаң тоғынарға киліскен. Телевидение киреенде прай чуртастарын тынағ апарғанҷа тоғын салған арғыстарыбысха пӱӱн чоохтаҷаң нимелер илееделер. Мин пастап дикторға килгем телевидениезер. Дикторның, Анна Арыштаеваның соонаң Баржина Квандрина иткеннер, кинооператор полған. Ол кинооператор полча тіп, диктор полчатхан, хакас тілін тың ӧтіре пілбинчеткен, пістің андағ кізілер кӧп, анда даа ол город ӧскен кізі чахсы пілбинчеткен, но мин хакас тілінең ӱгретчі поларға ӱгренген кізі, хығыр полғаннар анда. Ол тоғысха килгем, анаң соонаң режиссёр тоғызын уғаа хыныбысхам. Режиссёр кізі андағ сомнар кӧзітсе, алай тасхар нимелерді суурып алза, идӧк автор чіли позы кӧзідер. Аннаңар телевидение аймах пасха кізіні прай піріктірче и пір тоғыс ит салча. Пір тоғыс ол улуғ, ол искір передача. И вот киноны суурчатхан кізілер, я, сынап та кинода артисттер. А пістің мында тірі кізілер, Хакасияның чуртағҷылары киліп, идӧк піс чіли, хадох оларны тоғынтырчалар, пістің режиссёрлар, звукорежиссёрлар, автор, передача апарчатхан кізілер. Прай кізі иди киліп, пір тоғыс ит парчалар. Хайди Хакасияның кізілеріне читір пирерге Пӱӱнгі сағысты, пу сағысты кӧзіт пирерге. Вот мин чоохтапчам, пӱӱн ол ниме орта. Пӱӱн Хакасияда парча ӧӧркі чӧпке табығларға тимненіс. Хайди аны кӧзідерге кирек? Кем аны апарча, кем аны кӱстепче? Пар ба андар тадарлар, кірчелер бе хакастар, пістің араласчалар ба? Прай кізінің чӱрегі ағырча. А хайди аны кӧзіт пирерге? Вот передачалар анаң иділче піди, аймах пасха нимелер, жанр тіп адапчабыс. Пірсінде интервью пірсі пирче, пірсі анаң репортаж парча, апарчалар. Вот тогда табығларға тимненіс парча, регистрация парча кемні, алай ба табығлар кӱнінде прай пістің операторлар, редакторлар чӱгӱрчелер анда суурып алып кӧзідерге. Аннаңар пір киректі кӧп чон кӧзітче. Олар кӧрінминчелер экран кистінде, кӧп кізі халча. Че олар чох пірдее искіріг полбинча, олар чох пірдее пилен халас, алай пилен продукция, алай пилен искіріг, алай ба пір мындағ кӧзідім чох полча. Аннаңар телевидениеде прай ниме хайнапча, ол хынығ тоғыс. Пірееде лампочка одыл парча, алай ба ізіге садаспин. Я, тирлеріп салыпча, хайди полҷаң, сых парыбызарға чарабас, кӧні эфир, запись чоғыл пірдее. Камералар турча, вот хайди хынзаң, иди анда толғал, пазың читіре тоғынмаза, всё равно сағынчазың, сағынчазың, сағынчазың. Охо, одырған кізі сағаа чоохтап пирче, вот, ой, хайдағ чахсы чоохтап пирдің. Иди хынығ тоғынарға. Аннаңар пістің килген кізілер, кӧп кізі тиспеҷеңнер. Парбаҷаң. Улуға теере тоғынҷаңнар. А хайдағ хынығ полған пастағы кӧзідіглер пістің. Телевидениеде ниме чох полҷаң нооза. Пӱӱнгі чіли Хакасияда пір ле телевидение полған. Ам тіпчебіс, марығ, конкуренция пістің полбаҷаң пірдее. Прай Хакасия кӧрче, пістің область кӧрче, пір ле пістің эфирде. И пасха телевидение Россияда анда чох полған, и ол пір канал, пастағы каналда полҷаң, пісті андар киріпчелер. Хынзаң, хынмазаң, аны кӧрчелер. 4-5 частаң пасти, пірееде полҷаң, 11 часха, 11 часха харачы. Прай чон анда одырчабыс. Пір передача пірсі ирт парза, пасхазы килче андар. Аны хара, мин сағынчам, пастағы чылларда уғаа хынығ полған тоғынарға. Пістің автобус там толдыра полған, техника полған. Анаң алардаң передачаларға кізілерді тарт килче. Водитель анда парча, пір алның кізілер передача. Пір автобус толдыра чон ағыл килче. Самодеятельность, анда сарнапчалар, песчалар, чоохтанчалар, алай ба ӱгретчілер, олғаннар килчелер. Анаң андар пазох хара Асхыссар оларны апарчалар. Постар 2 час хара килчелер. Но кізілер хынып тоғынҷаңнар. Андағ кӧні эфирде тоғынарға уғаа сидік полған, че мындағ, тіҷепсің, брак. Пірее чирде ӱн чіт парыбыссын, алай пірее фотография тӱс парыбыссын, ол нимелер сидік пілдірҷең, че ағаа пірдее кізі хайбаҷаң. Чон таласпаҷаң анаң. И хайди-да мин сағынчам, ол иң хынығ тус полған тоғынарға. А пірее мероприятие парча, анда репортаж че кӧзітчебіс, вот мин сағысха кирчем. 7 ноябрь паза 1 май. Прай телевидение ағаа ла тоғынча, прай город Ағбан ағаа тоғынча. Анаң мынаң килчелер, ниме, хачының, город Акпарс организацияның хачызы, Лариса Ивановна Орешкова полҷаң. Килчелер анартын кізілер, килчелер пасха-пасха чирлердең, вот, предприятиелернің пастыхтары. Ол арада 1 час, 10 часта пасталча репортаж, вот площадьта турчабыс, 12 часха теере прай колонналар иртіпчелер, анаң журналисттер, операторлар, чох, режиссёрлар пульт кистіне одыртча. Тігіні киліп одыр, колонна, вагон машина киле, аны ам табылар, оларға кирек, кӱс табылар, я. Ам аны суурыпса, анаң вагон машинаң ара чоохтап парча, соң вагон машина анҷада чон тоғынчалар, аналарызын анҷада хакас кізі тоғынча, вагон машина хайди ӧс парыбысты, и полған, школа парза андар. Вот хынығ тус полған. Уғаа хатығ тус полған. Че хынығ. Текстер азынада пасхылапчабыс поларға, аны тілепчелер, сомнар, хайдағ картинкалар анда пар, ниме кӧзідерге. Аны нимедең чабыс. Вот репортаж полҷаң. Ана интервью, алай ба, хайди сірер пістең интервью чазарзар, анда интервью, вот жанр идӧк полҷаң, чоннаң чоохтазып, хынығ полған тоғынарға телевидениеде. И кӧп-кӧп сағыстар амға теере. Мин радиозар пастап килгенде, тексті хығырчам, телевидениеге парыбысхам, ну, тынағ асханда. Тексті хығырчам, и минің харам кистінде, ол сӧстернің кистінде хайди картинка тӱсче. А піди ам улицада андағ кізі пар, алай ол кізі анда даа, андағ даа ниме итче, хараңда сыбыра кӧрінҷең, ол кізі хайди тонан салған, хайдағ даа чирде пар. Вот сома нимес, хоос кӧрінҷең уғаа. Полар идӧк, аннаңар мин сағынчам, телевидениенің кӧрінҷең, кӧзітчең нимелер уғаа. Амғы телевидениеге кіргенде, Шоу кӧп тіпчелер, я, ойын кӧп тіпчелер. Пістің телевидение пӱӱнгі кӱнде андағ оңдайлар сағам чоғыл, піди кӧргенде андағ полза. Ноға-да андағ ойыннар чоғыл. Сірернің пӱӱн репортажтар поладыр, я, тігі аалларда чӧр кӧзітчезер, алай хабарлар поладыр. Телевидениенің оңдайы пасха пол парысхан. 1992 чылда Евдокия Михайловнаның сағызынаң, позының кӧрізінең ол оттыры фестиваль пазыбызарға сағынған прай, ниме, пістің область, республика. А мин аны килген. Извините, мин, Герман Танбаев иртірген полған ДК-да андағ ойын, «Иир сарынҷылар». А піс аны итіп телевизионный март. Анаң 92 чылда піс, ниме, пу республиканский дом культурада, турада, пасхабыс пастағы андағ кӧзідіг. Автобус, нинҷе-де камера, вот, я, сыххабыс, пасхабыс. Ол пастағы вот андағ оттыры фестиваль пасталған. Анаң ікінҷі чылында театрда, драмтеатрда полған ол. А вот мин ещё иди сағынчам, телевидение ол пір чирде турбинча. Вот. Постоянно пістікі киліскен наа тема. Вот пір передачаны ит салчазың, я, кӧрім, передачаны, я. Анаң тагдағызын уже сағынчазың. Ой, паза ниме полар? Хайдағ наа геройлар, наа темалар. Ну, мин режиссёр тоғынғанда, пістің пір редакция полған, литературно-художественная, анда политическая, прай саринаң темаларны кӧдіргебіс. И вот только литературно-художественный ит салчазың передачаны, анаң уже политический темаға. Наа оңдайны хайди-да кӧзіт пирерге. Анаң андар иди тоғынчазың, и прай телевидение сині именно телевидениеде кір парчазың андар. Ол чох тоғыс, ол нимедең уже чуртап полбинчазың. Мин иди сағынчам. Анаң андар піс иди ӱр тоғынып алып, я, пу хачытыра сағысха кирчебіс. Мағаа амға читіре пірееде пілдірче позывные пістің Ағбанның. И ещё чӱгӱрчем. А анда да пістің андағ полған, 15 минутха азына даа килерге кирек полған. Тимнен саларға кирек. Иди полбаза, пісті прай премиядаң чох ит салчалар. Анаң андар амға читіре мағаа андағ ниме. Я, чӱгӱріктең чӧрчем. Вот иди анҷа чыл тоғынып алып, тоғын салған соонаң, хайди-да сыхханда мының сағынчазың, ну, ниме идім, хайди идім, пасха тоғысха уже кӧнік полбаспын. Ну, ничего, чуртас парча, кӧлче, кӧлче. Оларға хозылчам, таң чиит туста, таң пасха оңдайнаң, что ол пістің иң не хынығ тузыбыс, иң не чахсы, и хайди тир, иң не прай кӱзібіс пиріп, морсынып тоғынғаныбыс. Вот анзының сағысталып халча ол телевидение тоғызы. И ниме тигі, вот Светлана Максимовна сын чоохтапча, мин тынаға сыххан соонаң, я, пір чыл тоғысха чӧрген чіли чӧргем андар. Пірдее ибде одыр полбин, анаң тӱсте тӱзеҷеңмін. Мына музыка таппин салтырбын. Мына, ниме, сценарийні ундут салтырбын. Ну, усхунма алып, прямо переживать полҷаңмын. Хайди тимненмин салғам. Ниме, алҷаас ит салзаң, ылғанҷа, мин ылғанҷа парҷаңмын, пірее тоғыста чізе, раз, ниме, пазылбаҷаң, кӧні эфир полҷаң. Алҷаас ит салзаң, кӧні эфирде уже парысхан. Уже анаң ибзер киліп, ылғап алчазың, чоп алчазың, хайди, ниме, ол ниме, ноға иди пол парды тіп. Вот телевидение прай кізінің чӱреен, прай кізінің сағызын вот тартып алча. А мин тӱзімде ноға-да тоғысха ла орайлат пари, мына кӧні эфир пари, хабарлар пасталыбысты, мин алдызым, и орайлатчам электричкадаң, ох, сағыссырапчам, анаң усхунзам, прай ибде полчам, мында тоғысха орайлатпаан полчам. Хайди сірер телевидениеға килгезер? Хайди пасталған чол? Мин декретный отпускта полғам, анаң сағынчам, Чон аразына, ну, кӧмес сағынчам, ниме ибде одырам, паланаң одырҷаң кізі пар. Ам сағынчам, телевидениезер ноға-да чӱреем тартылған. Пар кӧрем, анда пол даа чоннарға, тура чоннарға сағыныбысхам. Анаң килгенде анда Галина Григорьевна Казачинова, ол старший, ниме, улуғ редактор полған. Анаң мині тіпче, кем, Тамара Константиновна Щукина как раз пенсияға сығча тіпче. Аның орнына парарзар ба? А мин тіпчем, парам, че паралар улуғ редакторзар. Анаң кабинетсер кір килгебіс. Анда абахай ла ипчіҷек одырча, анаң Евдокия Михайловна килчеек полған ол. Анаң, ну, мині тоғысха ал полғаннар. Анаң сығара мин 79 чылдаң сығара май айынаң тоғынып пастабысхам ассистент режиссёра полып, хабарларда тоғынып пастаам. Анаң «Тӧреен чирібіс» передача, кемнің, Майя Прокопьевна Чебочакованың итчебіс піс. Ол художественный программа полған. Выездной бригада пістің полыбысхан, вечерний салон. «Интурист» гостиницада улуғ передача артистернің, Тувадаң пу хомыс ойнапчатхан кізілер килгеннер, джазовый певицалар килгеннер, драмтеатрдағы артисттер прай араласханнар. Вот улуғ тоже, ниме, андағ улуғ кӧзідіг иткен ол. Ол кӧзідігні эфирға тимнеп, пастағы чардығы уже эфирде парча, а піс мында ещё халғанын ит парчабыс пасха кассетаға. Анаң кӧні эфирде ол, піс кассетаны, пірсі парча, пірсін турғызарға кирек. Вот иди полҷаңмыс. Мин телевидениеге килгем 70 чылларда. Пастағызын мин орыс редакцияда тоғынғам. Анаң мин соонаң Евдокия Михайловна мині тартып алған хакас редакциязар режиссёр полып. Вот. Анаң ӱгренгем. Иди тоғынғам, 30 чыл аразында прай ниме полғам, режиссёр полып тоғынғам, чииттерні соонаң ӱгреткем. Прай чирде піс чӧр килгебіс, пасха ханнарзар, ну, мин тіпчем, амды ханнар, конечно. Пасха республиказар чӧр килгебіс. Қырғыз Республиказында. Анда парған пістің вот Евдокия Михайловна, как парған ӧӧн редактор. Мин режиссёр полып чӧргем. И пістің хада чӧргеннер 50 кізі полғаннар, композиторлар, артисттер, ырҷылар. Чӧргебіс. Оларның телевидениезі піске пирген ПТВС-каны, оларның сурҷаң, ниме, автобус, я, андағ улуғ аппаратура, улуғ андағ тасхар, піс анда паркта хайда-да, прай чирлерде чахсы кӧрімніг, это, сіліг чирлерге пісті апарғаннар, анда суурғаннар. И піске пірдее вот телевидение піске тикке пірдее ахча албааннар, просто ынархас, сыйых ит пиргеннер, ынархас чоныбыс, туған чоныбысха вот иди тіп, пісті иди суурғаннар, пістің артистерні. Анаң піс пістің телевидениеде кӧзіткебіс. Мині телевидениезар Марк Нестерович Маслов хығырған. Хайди таныс полғабыс, піс анаң Москвазар чӧргебіс, ниме, хакасский музыка, кӧглер пазарға чӧргебіс. Анаң анда танызып, ещё Алексей Щетинин, пістің артист чізе, саблығ артистібіс. Хада киліп, анаң чоохтасхан полбассабыс, Масловтың, кібірт тадар звукорежиссёр кирек. Анаң Щетинин тіпче, мына же Пилен тіпче, звукорежиссёр, музыкант одырча. Ана дее Масловтаң танызып алып, анаң ол мині телевидениезер хығырған, мин анаң алнында педучилищеде ӱгретчі полып тоғынчатхам. Уғаа ӱр тоғынған пістің улуғларыбыс полған, сіліг ипчілер, олар артист полғаннар, анаң телевидениеге килгеннер тоғынарға Тамара Константиновна Щукина, ниме, Анатолий Васильевич Щукиннің ипчізі, и Анна Ильинична Тодышева. Анна Ильинична, мин килгенде, Анна Ильинична режиссёр полған, хабарларны, ниме, апарҷаң. А Тамара Константиновна тігде турҷаң, нооза полысчызы полған, студияда турҷаң. Ниме, хайди тигі. Анна Ильинична мағаа даа, хайди тир, Кӧксібізер пірееде, ниме, Тамара Константиновна уғаа иптіг ипчі полған, ответственный тиген узы, хайда, ниме, тоғынҷаң. Андар тоғынарға килген режиссёрларның позычылары Тамара Константиновна оларны прайзын ӱгреткен, орыстарны, пістің хакас хыстар килзелер. Анна Ильинична маңат тоғынҷаң, ниме, аалдаң килген, пірее чирдең, ниме, хығырған чізе, чонны ӱгретчең, прямо, ниме, піди тіҷең, текст ӱгрен сал. Мыннаң пічіктең хығырбас иді. Наизусть иді ӱгрен сал. Хайда-хайда тоғынҷаң ол выступающийлардаң. Анаң минзер килзе, тимдезің, мин тоғынып пастапчам только, ну, минзер килзе, тимдезің ме, тимде нимессің ме? Анаң піди дее кирек, піди поларға кирек тіп, піди, ниме, сӱре пісті ӱгредіп одырҷаң Анна Ильинична. Пір хати эфирде хабарлар мин апарғам. Галя Угдыжекова, ассистент-режиссёр полып, анда алтында турған, наушниктіг. Анаң піс диктор Майя Чебочакова хығырча хабарларны. Хығырча, хығырча. Мин пірдее кірчем сценарийде. Андағ сӧстер чоғыллар, андағ информация чоғыл. Хайди полча, уже эфирде прай тоғынчабыс, прай заставкалар прай иртіп парғаннар. Мына хайди полҷаң. Анаң Галя Угдыжекова мындағ микрофон турчаң пістің. Галя, хайди полҷаң, тадарлап тіпчем. Хайди пол парған пу хыс, ноға пірдее ниме минің сценариимде чоғыл, текстімде чоғыл. А так же, видимо, ну, турча, тоже хайди поларын пілбинче. Хайди, да, чоохтан полбассың. Я, піс ӱреп парғабыс. Ам хайди полҷаң. А вдруг кино кирек, киносюжет кирек, алай ба фото кирек пе. Пірдее ниме піл полбинчам. Ну, соонаң хығырып салған, мин заставка пирібіскем эфирге. Анаң сағынчабыс че тымылып. Михаил Тарбастаев анда даа выпускающий редактор полған. Так, Мишаны Тарбастаев, Михаил Константинович пірдее ниме чоохтабасха, Евдокия Михайловна пірдее ниме чоохтабасха. Сым полып саға. И сым полып, таңдағға килгебіс 9-ха. Пірдее кізі, пірдее ниме чоохтанминча. Пірдее ниме тылас сыхпинча. Че ладно, иртіп парған. Пістің дее телевидениенің тархынын кӧрзе, ол уғаа пай. Пастағы чылларына иң сидік полған. Прай телевизионный аппаратураны пӱкӱле алза, ол хайдағ-да кӧп кӱс киректепчеткен техника полған. Киноплёнкаларда ӧӧн тоғыс апарылҷаң. Сағам ол ниме тархында ла халған. Сағамғы телевидение кӧрле дее алыс парған. Саннарның телевидениезі, алай ба цифровой тирбіс. Наа техника, наа видеоаппаратуралар, кӧзідіглерні компьютер пастыра тимнепчелер. Алнынзар пик халығ, техника саринаң прай тоғыс нииктел чӧрібіскен. Тоғыс оңдайлары алыс парғаннар. Пӱӱнгі кӱнде, сағынчам, читпинче телевидениенің, может быть, газеттің, алай ба вообще прай Хакасияның хабарчыларының, журналистерінің аалдағы чонны тоғазарға. Піс хайди матап чӧрҷеңміс. Кӧрҷеңміс, радио, телевидение тоғынҷылары автобусха одырып алып, ноға-да пістің чӧрерге прай артисттер хынҷаң полғаннар. Оларға идӧк кирек полған, кирек полған оларға идӧк аалдағы чоннаң тоғазарға. Пісті ханҷа кирек, анҷа позычаңнар пістің пастыхтар. Чоннаң тоғазыңар, чонның сағызын піліңер, чонға читіріңер сағыс. Мин сағынчам, ол уғаа чахсы кӧзідім полған. Хаҷан піс хакас чонны піріктіре тоғынчабыс. Пір хати шалғын алза парчатхабыс. Ана автобус одыл парған. А шалғын нимес, Куйбышев алзар. Автобус одыл парған, 1 час харағы теере тасхара турчабыс. Пірдеезі сыңзыбинча, пірдеезі тарынминча, нандыра паралар тібинче. Ам тіпчебіс, мынҷа харада пісті кем сахтир нанналар. Ну, пірдее нанминчалар нандыра. Ам парчаны парчабыс. Ол парып туруп, туруп ал, килзебіс 1 час харада, клубта чон толдыра. Хайди хынҷаңнар, вот, ноға-да пасха нимелер чох полҷаң. Россия канал, пірее канал чох, телевидение килче, оларға артист пілдірҷең полған неке. А мында харахтаң харасха тоғынча, тоғасчабыс. Аннаңар ол уғаа кӧп тоғыс полҷаң, паза хынығ тоғыс полҷаң. Вот сынап, мин сағынғам, андағ палғалыс кирек позыбысха. Пӱӱнгі телевидение, может, андағ палғалыс полҷаң полза пасхаларнаң, аны кӧзітчең полза, піс хынчабыс сірерге. Телевидение чох піс пӱӱнгі чуртасты кӧр полбинчабыс. Хакас таа телевидениезін кӧзідімге алза, ол алнынзар пик хаалапча. Эфирге сыхчатхан тузы узарадыл парған. Мының алнында асхынах тус пирілҷең полза, хабарларға сағам 25 минута пирілче. Анаң пасха кӧп редакциялар азылғаннар. Прай ағаа кӧп кӱс салған Евдокия Михайловна Кильчичакова, национальнай телевидениенің ӧӧн редакторы полып, илееде чыллар устап парған. Паза соонаң ол кнезтің орынҷызы полып, радионаң устап парған. Ипчілер клубы «Тарина» сӧбірелерге, ипчілерге чарыдылған кӧзідіг пастыра кӧп нименең танызып аларға оңдай полған. «Харындас» шоу, «Ирдегі салон», анаң даа пасха олғаннарға, чииттерге кӧзідіглер полғаннар. Кӧрігҷілерге телекейдегі хазнадағы политика чуртазын чахсы чаратчаң Моисей Максимович Кильчичаков. Ол политический обозреватель полып, телевидениенің кӧзідіглерін пӧзік кӧдірген. Полған на кӧрігҷі Моисей Максимовичтің хынығ чоохтарын чидікпин сағыҷаң. Аалдағы, городтағы хакас чоныбыс политика чуртазынаң чахсы танызып алҷаңнар. Ниме полча хазнабыста, ниме полча телекейде, пу сурығларға олаңай тілінең полған на кӧрігҷі нандырығ пирілҷең. Кӧрігҷілер Моисей Максимович тимнеен кӧзідіглерні хаҷан даа пӧзік паалаҷаңнар. Пӱӱн телевидениедегі прай чииттер ынағ тоғынчалар. Вот мин аның кӧңнінең ноға-да тастынаң кӧріп сизінчем, ынағ тоғынчалар, наа килген кізілер кӧп, чииттерні иди ӱгретчеткеннерің чахсы, хада полчатханнарың чахсы, и сағынчам, хайди піс тоғынғаныбыс, сірер идӧк таң чарир, таң аттарынаң пастал, орай харағ чирі сюжеттер чӧріңер, наа кізілер тілеп чӧріңер, наа оңдай тілеп чӧріңер, хакас сӧстерін, хакас тілін, хакас литература кибірлерін підӧк алғыда апар турыңар. Сірер парда, телевидениеде парда, хакас тілі читпес. Мин сағынчам, пірезі тіпче, хакастаң чоохтанминчалар, пістің чон хомай кирек, парча чон, тіл ундудыл парар, чон чох пол парар. А мин оларға сыбыра чоохтапчам, телевизорды тоғындырыпсаң ох, анда прайзы чоохтанчалар хакастың. Хайдаң даа тапхылап алчалар. Ырах ааллардаң, алай ба пӱӱнгі Ағбан городта даа кӧрзең, сыбыра таап алчалар. Аннаңар хабарҷыларның, телевидение тоғынҷыларының чоллары хаҷан даа азых ползын сірерге, пістің хакас чонын алғытчаң оңдайларың пар. И пірдее пасха чонның тӧбін полбин паза кӧдіре пас чӧрерлер. А сірер пістің чонны кӧзітсер, артыхтаң артыхтарын кӧзітсер, ол чон идӧк сағынар, піс хандыразыбыс. А полалар хандыра. Телевидениенің тархынына кӧп хозым иткен, кӧзідібісте араласхан улуғ арғыстарыбысты прай чӱреебістең алғыстапчабыс. Хаҷан даа пик хазыхтығ, часкалығ, ырыстығ полыңар.